Hello, hello nan dam cio hna maw? Ka aw ka vun check ta lai maw? Rak kai u law tuzan lei hi aa biapi in kan i ruah ṭhan hna lai. Kan i ruah dingmi cu Lewa lei, Matupi lei kong okay aw ṭha ko. Si ahcun keimah nih hin ka vun sar ta hmasa phat ve lai, zeitindah sar ning zong kha ka thiam ve sar kho ma. Tuzan lei ka chim dingmi hi Matupi lei cun AA pawl hi kan dawi kho hna lai ma timi kong kha si lai. Okay. Okay, comment ah khan biahal khawh a si i comment zong hi ka rel thiam lai, ma rel thiam lo dik mi hi keimah kha ka van i check ta lai. Zeiruangah ti cun mah bantuk live kha ka tuah bal lo caah khan ka vun i fiang sasai ve lo. Kaw chuah lo sual ahcun comment ah vun ṭial te u law. Cun tutan hi minung kan sawmpiak hna lai ka timi kha a tlamtlin lo caah khan minung kha ka sawm kho lo. Khakha kong he pehtlai zong in ngaihthiam kan nawl hna. Kan ser khawhnak um lo mah le mah cu ser khawhnak um lo. Okay si cun kan lut colh hna lai i tuzan lei i ka chim dingmi cu atu hi Matupi kahdohnak ah khan AA ruak pawl hi a cheu nih cun a za tiang bak in an ti. 60 70 tiang zong an chim i cun leikuang cung bak ah khin tikhin AA pawl ruak hi an um ko ti si. Mah tluk tiang khin Yakhain lei hi a thimi an um i atu a hnu bik thawng update ka vun tuah hmasa lai cu ka vun chim thluahmah lai. Atu nizan US lei in zahan ah khan Matupi Tat Maha Tong kha Lesin khua ṭaihpuai um fak ngai. Hi cu ruangah cun hi kong he pehtlai zong in thlacam komi nih thlacam cun atu i kahdohnak hi a thar bak a si. A fak ngaingaimi si naite thawng an rak ka thanhmi si i Lesin yua ti si Lesin khua ah khan ṭaihpuai kha a fak ngaingaimi a um. Cucu thawngpang pakhat update cun kan hnulei hrawng vialte an i kahmi kong he pehtlai in AA hi a thimi ruak hi an tam ngai ti si. Cu chungah cun biahalnak tete ka vun rel hmasa lai i cucu biahalnak ahcun zeidah kan hmuh ti cun AA a thimi ruak kha khoika dah an phum hna, Matupi ah an chiah hna, khoika dah an chiah hna ti tiang kha biahalnak um ca khan mak kha ka vun zoh ta lai. AA thimi ruak kong he pehtlai in khoika dah an chiah hna timi. I a cheu nih cun leikuang chung zong khan an hmuh hna ti si. Hika zawn hin zeidah pakhatnak ka langhter ka duh ti ahcun miphun dang he ral an tuk tikah hin an thi an lo, an fak ngai ko. Zeihmanh mah khan langhternak le zeihmanh kha an tuah lo. Cu ruangah cun a cheu nih 100 hrawng an ti, cheu nih 60 70 an ti. A tlangpi in 50 le 60 kar ma, 50 le 100 kar ma tiin chim khawh a si. I makhakha khattelei cun good news si. I biahalnak tete a um ciami ummi ma cu ka vun leh ta hmasa lai ma dih hnu cun tuzan lei ka program ka vun chim lai. I pakhatnak i biahalnak cu zei a si ti cun Matupi Muting te puai ah hin AA hi an kial le kial lo. Sakhan cu aho nih dah administration, rule of law and public service hi aho nih dah a kalpi lai? CB nih ma AA nih ti si. Mi hi biahalnak hi keimah zong kaa fiang tuk lo a ruang cu mi hi Matupi Matupi Muting te puai ah hin AA hi Matupi in an kiar cang maw kiar cang lo timi pakhatnak a si i cun a vun pehchapmi cu Matupi sakhan cu aho nih dah administration, rule of law and public service hi aho nih dah a kalpi lai ti si ma ka biahalnak pakhat. Ma cucu keimah zong tampi ka fiang lo i. Mah khakha Matupi an lak tikah macucu Matupi sakhan cu aho nih dah pehzul in a hruai lai tiah a ka halmi si lai ti ka zumh. I ca ka ṭialmi ah khan biahalnak um. Hi mah kha theimi nan um si ahcun pumpak in comment in rak ka bawm te u law ka hin nan comment hi Facebook hin Ka rak check lai. Hnu ah comment kha voikhat le kan leh te hna lai. Cun a pahnihnak biahalnak, biahalnak kan lut hmasa hna lai. A pahnihnak biahalnak hi zeidah a um ti cun AA ruak hi zakhat leng an a thimi an um i AA ruak hi zakhat leng a si i khoika dah an vui hna? Ok, si ko. AA thimi hi zakhat leng hrawng an si khoika dah an vui hna timi le cun AA le CB hmunkhat te ah ral an doh ko ahcun CB lei tah a thimi an um ve maw ti si. Pahnihnak biahalnak. AA le CB hi an ṭanṭi ko si cun AA lei hi a thimi khan tampi tikah CB lei hi tah a thimi an um ve maw ti kha si. I mah hi zawn te hin zeidah lang ṭhan ti ahcun CB lei AA lei hi kha bantuk tadin pawl kha an chim bak lo, an phuang bak lo, anmah lei zaangdernak thihlonak kha an chim bak lo timi kha pahnihnak ah a lang kho. Cu ruangah CB lei AA lei hi a thimi hi theih khawh an si lo. Sihmanhsehlaw a fiangmi cu AA lei ruak pawl kha leikuang cung te hna khan an um i an ti. A cheu nih zakhat hrawng an si lai an ti. A cheu nih 60 70 an ti. Cu ruang cun a fiangmi cu Yakhain hi tampi AA hi tampi an thi ti kha a fiang. Kan hnulei ka chimmi he pehpar in kan ralkap pawl zong nih anmah a hmunhma bak ummi bak nih hiti bak hin kah thluahmah an i terh thluahmah zongah an rak kai thluahmah ko ti si. Chim duhmi cu mah khan zeidah lang kho ti cun annih pawl hi sitawk buin raltu mi an si ti khan ruru hranghrang um ti khan hrial le kianh zong cu a haumi an si ti kha a lang i cu ruangah cun kan hnulei ka chimmi an i tengh thluahmah zongah an rak kai thluahmah ko timi pawl kha atu i ruak an hmuhmi pawl kha si lai ti kha a vun fiang. Cu dih hnuah biahalnak in kal hmasa hna lai. Cu dih hnuah ka hin pathumnak cu US hmanh nih Mahamai aa bochan i AA hi kanmah lawng in doh ding phun khi an si lo caah CC lei zong nih Mahamai an nei ve maw? Cucu Mahamai an neihmi cu zeitluk tiang in dah hawikomhnak a feh timi kha theih kan duh ko ti si. Hi hi a biapi ngai. Mahamai timi hi World War I, II ti zoh zong ah khan a hramthawk i vawleicungpi ral pakhatnak aa thawknak zong hi Mahamai pawl it ah piansai hmuh kha a si ve. Mi pakhat nih an i thah nawn ruangah Mahamai pakhat le pakhat kha an i entainak in a chuakmi si kan ti khawh. Vawlei ralpi pakhatnak kan zoh tik zong cu ruangah atu ah hin CB le AA hi Mahamai ah kan chiah hna. Annih hi Mahamai lawng hmanh si lo pupawng bak an si cang. Hi cu tikah Chinmi CC hi Mahamai a ngei ma timi kha a um. Hi Mahamai cu a fawinak in Kachin kan unau kan ti hna lai KIA. Sihmanhsehlaw KIA le AA hi Mahamai ṭhiamṭhiam an si. Chin hi Mahamai an si i K3C hi Chin i Mahamai tiah kan ti ṭhan tikah tlangcungmi le tlangcungmi hi khi bantuk piahtana ah a thukpi ah an i rolh lai lo ti kha zumh a um. Cu ruangah cun Chin i kan Mahamai cu hodah si kun lai CC Mahamai cu timi kha ruah awk um. Hi Kachin tiah le Kachin le AA zong Mahamai ṭhiṭhiam an si. Kachin, Karen, Karenni pawl kha CC, CNAF hi Mahamai cu an si nain AA le Chinmi karlak buainak ah hin aa cuh rawlh in aa thlak kho lai ma timi kha ruah awk um. Cu ruangah cun a fekfuanmi Mahamai ti ah khin chim awk a har ngai. I kan ruah deuh dingmi cu Naka pawl zong khi zeitiang dah kan pa le kan u le nih an va pehtlaih khawh hna hei ti bantuk. Cun khi Manipur le ti cun Meitei te pawl zong khan um ve cu mu Laimi hi. Hi ma kha cu vun phat sehlaw Mahamai kong he pehtlai in Chinmi nih zeitluk tiang dah miphun dang fek tein kan tlaih timi kha a um lo caah piang tein theih khawh si lo caah a fiangmi cu mi hi Yakhain ral dohnak ah AA dohnak ah hin Mahamai hi a hau lo. Kanmah te i kan i funtom i CB pawl zong an lung a fim ahcun a za tuk Yakhain dawinak ah hin. Hi makhat tiang kha vun siseh law hnu ah ka peh lai. Cu dih hnu ah pathumnak CB lei hi propaganda hi kan chimpiak law ti si. CB lei hi propaganda timi wada phiat an ṭhawng ngaingai. Hi wada phiat timi cu anmah an din ṭhatfelnak le CC lei ṭhatlonak sualnak kong kha a chim i mi sualnak kha fakpi in a chim kho i anmah thiamnak kha au khomi an si caah khan mah kha propaganda timi cu si. I cu ruangah cun CC lei CNAF lei hi a zaang a der ngai. Cu ruangah cun new lei pang hi bantuk lei pang ah hin CNAF hi a zaang der caah a caancaan ahcun a rianṭuannak a theipar pawl hna kha zapi nih hmuh a si lo tikah an zaang a der, an lung a dong. CNAF a rianṭuannak ah khan aa malu aa miyah in a um. Cu ruangah cun hi kong he pehtlai in CB lei propaganda pawl hi biatak tein rak kan chimpiak law an ka timi kha si lai ti ka zumh i, e cu ruangah cun a si ve CNAF lei ah hin CC lei ah hin chimrel kha bantuk kha a cham a bau ngai. Cu ruangah cun an chung thilri zong kha zapi nih kan hmuh khawh lo kan chim khawh lomi zong kha a va si lai. Hi mah tiang kha pakhatnak i bia kan leh khawhmi siseh law hi new cu atu i lawlaw se hin Matupi Tamaha tong hi Lesin khua ah biatak te ṭehpuai um i mah hi hi biatak te i kan focus dingmi cu si. Hi a hrang ngai kho. Cu ruangah cun Tutan i kan tlangtar taktak cu zei dah si lai ti cun Chinmi hi miphun dang AA pawl nih miphun dang nih ral a kan hranh cang caah hin kan ṭanrual hau. Cucu ṭanrualnak ding ahcun CB pawl zong biatak te khua ruah i hnulei kiar caan a za cang. Cu ruangah cun zeitindah CB le AA hi sorry CB le CC hi kan ṭanrual khawh ṭhan lai timi tu kha kan focus dingmi si. Zeiruangah ti cun AA hi atu ah CB vialte le CC Laimi vialte pakhat bak i kan i funtom ahcun fawi tein kan dawi khawh i cun anmah nih Chinram lei ah nime pawl an cuan cin hlan ah hmunhma zeizong vialte kha zalong te le thiam ngai in an cawlcangh khawh hlan ah hin kanmah nih an tha hi phelh khawh a hau. Cu ruangah cun hi vialte hi kanmah CC rian lawng zong si lo CB rian zong a si. Cun cu lawng lo atu ka vun chimmi Naga te hna tiang kan va banh khawh hna lo zong kan banh khawh bakmi atu i kan unau Mizoram hna atu ah naite ah Lawngtlai kong ka chim cang. Lawngtlai kan unau hna zong nih biatak tein phihkharnak an tuah. Hi chungah hin Sangau lei tiang an um i Saiha kan unau hna zong hin biatak tein PR pek ṭhan kan duh. Zeiruangah ti cun Saiha i MTP a ṭhawng taktakmi khi MDF Mara cheukhat he fak taktak in pehtlaihnak an neih caah Saiha lei MTP lei zong nih fakpi in Chinram buainak kongah khua an kan ruahpiak le nan kan ruahpiak a hau i biatak tein pressure pek a hau. Zeiruangah ti cun statement chuah lawng na za lo. Biatak tein Yakhai miphun nih Chinram ah uk pen i duh paoh in khuakhan lairel in Chinmi hremnak le khanghnak dingah an hmanmi lam Lawngtlai lei Sanga lei zeizong vialte lunglei hmanh nih cozah nih statement an kan chuahpiak lio i Lawngtlai kan unau nih biatak te i action nan kan lakpiak ve lo le nan kan ṭanpi ve lo ahcun a caan lio a si. Chinmi lei zong kan ngaihchia lai i unau kan sinak zong nan rian a si. Cu ruangah cun MTP Siaha lei kha biatak tein MDF Mara he fakpi aa pehtlaimi nan si ca khan kha kong kha kan ruahpiak ti chim kan duh. Cu ruangah cun atu bantuk online tete kan chimmi nih khin thil aa thupmi tete a lang thluahmah cu. Hakha CDF nih zeitiang dah rian a ṭuan? Khoika lei khoika lei zeidah an ṭuan an ṭuan ma ṭuan lo zeitiang timi kha a lang thluahmah cu cu ruangah cun kan au ve mi a biapi tuk cun kan ruahnak i kan au mi kha si hrimhrim lo. Hi comment pakhat men um lo comment te vun theih ka duh ngai. Comment te ka vun zoh ta lai i cucun kin kal thluahmah lai. Zei ruangah ti cun atu tan hi ka live mi hi a biapi ngai ka ruah. Chinmi le miphun dang kahdohnak si a taktak ti ahcun atu hin Yakhai nih khin atu ah online ah zapi nih kan theih ko ta. Kan ram khi uk pen dih sehlaw a tha hri a fehfuan hlan ah hin kan chah khawh lo ahcun kan cei ngaingai lai. Khale ciahmah hleka ṭhawng bantuk kan si sual lai. Kha bantuk kha ruah awk um caah khan kan si khawh tawk cio kha kan au i information zong kan vun chim thluahmah lai. Cu dih hnu ah a karlak te ah ka vun tenh ta lai i CBC USA nih naite taktak ah khan khua an vun khan ṭhanmi cu atu ah hin vun tuak men uh lunglawmhnak thawng ka vun chim ta ṭhan lai mu. Vikhat in nan active lo tuk ai. CBC USA nih Matupi Operation AA dawi dihnak ca ding caah CBC USA nih US dollar million bak in ting bak in kuat ding in biachahnak an wow mak taktak lunglawmhnak taktak si. Hi mi hi a biapi taktak mi si. Hi budget hi one Tingkhat bak kuat ding in timhtuahnak a nei. Hihi good news bak a si. Cu ruangah cun kan pale zong nih ni cei ni cei tutan i Chinram i a chuakmi ral hi mah le mah ral si ti loin miphun dang nih rak hramhmi ral, miphun dang nih rak pawnchuah i rak tukmi ral phun ah a can cang caah hin AA hi ral kan ser hna si lo, ral kan kawl hna si lo, an sual kan kawl hna si hrimhrim lo in AA nih kan ram chungah duhpaoh in cuhnak le hremnak le ruru hranghrang le nawlngeihnak an neih caah hi hi hna hi dawi ding in CBC USA kan pale zong nih khua an khan hi lunglawmhnak thawng taktak a si. A biapi tukmi a si caah a si. Cu ruangah cun update kha kan tuah zungzalmi si i mah cucun tlawmpal te ka hin zeidah a um ṭhan ti cun ting le ching ma le kuin ma. Okay, mah te kha cun neka ka vun chim lai i. Mah ca cun tutan ah hin tutan hi kan tlangtar bik dingmi le kan i focus dingmi cu zei si ti cu atu hin AA nih pawnchuah phun le kan ram ei phun in le kan ram ah nawlngeihnak lak hnik phun in um caah hika lei kan pale zong nih AA doh ding in thazaang ṭhawnter ding ah phaisa million bak in kuat an timh cang hna. Cu ruangah cun CC hi hruhtan in kan ṭan zong si lo, Chinmi vialte kan i funtom khawhnak ding cun CC si. CC tangah CDF, PDF pawl an dir lai cun CB pawl zong hi biatak tein lungthlen in ruahnak ngeih in CB pawl zong hi hi AA dawi ding ah rak kiar ding a si. Cuticun kan zapi in kan dawi lai cu dih hnu ah CB pawl zong nih an duhmi uknak nanmah nih nan duhnak ukning penning hruaining kha hihi kan ram kan lak khawh dih hnu ah a ra ding si. Hi CB pawl nih an ṭihmi cu Hakha Thantlang nih an kan uk lai CNAF nih a kan hruai ahcun Hakha Thantlang nih a kan uk lai kan duh paoh in kan khua kan ram ah kan um kho lai lo ti an ruah. Kha bantuk ruahnak kha cu a niam tukmi si. A si kho lo si. Hi kan rampi dothlennak a dih cun uknak kha zapi duh ning in hruaitu zong thim ṭhan ding a simi si. Cu ruangah cun hmaisa bik ah kan i tlang kan i hmaithlak dingmi cu kan ram ah miphun dang AA pawl lor lo ding le AA nih kan ram a kan chuh lo ding si. Cu ruangah cun mu cucu miphun dang kan dawi khawhnak ding ahcun CB zong nih lungfim in CB le CC hi ṭanrual caan a si i cu pinah Mizoram kan unau hna Lawngtlai lei zong nih an kan ṭanpi kan i lawm i Lawngtlai lei, Siaha lei, Sangau lei vialte lam zong kha phih in ṭanṭi kha a hau. Cu lo cun a dih hnu ahcun kan i ngaichih dih hnu, kan fah dih hnu ahcun kanmah lila kha a temtuartu kan si te lai. Atu ah kan theih. Atu te zong a thawng rami cu khika lei Palewa in Matupi karlak khuate vialte vok le ar zong nih a celh ti hna lo ti si. An duh paoh in an tawng cin. An tawng cin ngai cu tu hi ka duah le hna. Cu ruangah cun dawh kan chimmi si cu CNAF hi hruh ṭanh i kan ṭanh zong si lo. Sihmanhsehlaw CNAF nih cun Chin rampi huap in rian a ṭuan tikah CC nih cun Hakha Thantlang Tidim Falam ti loin Laitlangpi, Lairampi, Chinlandpi huap in rian a ṭuan caah CC ah khan kan diar kan kal hau ti kha kan chimmi si. Cu ruangah cun CB pawl zong nih CNF nih a kan hruai lai i Falam kan i uk kho lai lo, Tidim kan i uk kho lai lo timi hrimhrim kha a ruah ruah lo ding si. Kha bantuk ruahnak kha cu update um ti lomi thluak le ruahnak si. Cu ruangah cun atu ah hin Yakhain pawl an tha a feh hlan hmunhma nehme ne tah an cuan cin hlan ah dawi khawh zokzok a hau i atu zongah tampi a ṭawngpa kan unau hna nih an tuar ko, an tuar cang. Cu ruangah a hlan tein Palewa lei Ṭawngpain lei kong khi ka aunak sau ngai cang. A theimi nan tampi ko lai. Yakhain kong zong ka aunak saupi cang. Hi kong he pehtlai in Yakhain kong cu chim hlah, lungthlitum kong tiang ka au. Zeiruangah ticun Laimi hlen kan fawi tuk. Atu CB pawl zong hi Yakhain pawl nih zeiruang dah fawi tuk an hlen hna ti ahcun Laimi cu social media a lar deuhmi le mi nih ceih deuhmi mi thangmi hna zonh ah khan kan i foih tuk. Cu ruangah hlanlio pin ka bia tlawmpal te kiar ta ka duhmi cu Laizo khua Hrang Ṭhio nih Inn Singtei puai ah Rangkunpi Kayin nih an lak hnik lio ah an rak thlauh ko nain a duh lo i kan unau hna Kayin hna lila kha an tuk hna i cuticun Kawlrampi Laimi nih kan rak khamh timi kong ka chimmi he pehtlai in khakha Kawlrampi Kayin nih an lak hnik lio a dohtu hna kha Laimi an simi cucu Laizo khua Hrang Ṭhio si. Chim duhmi cu kha nih zong nih khan Miphun dang ṭanh in kan unau lila kha a doh hna i khatikhan tuanbia chia ngeimi kan si. Inn lungsa cheu zongah kan pale nih Bucho Aung San an i zuansual ruang kan sung. Mah kha khan Yakhain Bucho ṭunmen ah a vun chuak cem Laimi nih uar tuk thi an ngam kha kong kan thi deng in sau tuk vi tam tuk rak au cang kha. Bucho ṭunmen na Yakhain an uar tuk ruangah vui tam tuk sau tuk rak au cang. Atu a si taktak cang ko lo ma. Ka aumi video vialte kha a zohmi nan um ko lai zaangfah tein nan zoh cu comment ah rak ka pe te u. Cu ruangah miphun dang uar hi a herh lo ahcun kanmah hremnak lam a si. Bu cheuṭhun mitnai Laimi cheukhat nih an rak uar tuk ruangah vui tampi Facebook ah tampi ka au cu lawng hlah. Laitlang ah Lungthlitum Facebook minta a ṭuan ruang MP tiang Member of Parliament tiang an cuhter tiah ka rak au cang kha. Lungthlitum cu Facebook minta a ṭuan ruangah Hakha kan pa le upa pawl a rak hlen hna tu tiang kaa fah sak. Atu zongah Hakha lei kan upa pawl nan duh ai theih ko, nan duh le nan ningzak ko seh. Lungthlitum nih fawi tuk a rak in hlen hna, an vaivuat dih hna kha, an nunnok dih hna kha. A ṭape nan rak ṭuan dih kha mi tampi. Cu ruangah pei kan pa le Dr. Lian Mung Sakhong te pawl he people choice an rak tuah fak tuk rak zai cang kha vui tampi pei ka chim cu. Cu ruangah Yakhain Bu Cheu Htun Min Nain uar ruang zongah fak tuk tampi ka zai cang. Palewa kong zong tampi ka chim bel cang a chuak dih atu ah. Vaurawng zunthil ah bu na ka bawmh dingin mi nih a su an rak chuahpi i vaurawng zunthil zong nih bu na ka bawmh dingin tlang an au phaisa tampi an hmuh. Mah kong zong khan ka chim bel. Kha bantuk kha a ra dingmi thil kan cuanh khawhnak ding ahcun tampi thil hnu hmai zoh a hau cu. Laimi cu a ṭhawngmi le fimi paoh zawn hnu kan hmang atu tiang hmanh ah dawkaw Thantlang laknak ding ah Yakhain pawl i sawm ding si a timi nung thih bak hi ka ngamh. Zeitluk ning zak le hrut ma cun na ngai i tama lulu ba lulu ngia lulu a yu lulu a fim bantuk ba lulu amah te cun ka thei ngai te aa ruatmi pawl ui hrut tuk bak ah ka ruah rih mi hna an si. Mah ca pei Bu Cheu Htun Me Nain an uar tuk ruangah Bu Cheu Htun Me Nain uar ding a si lonak kong le Bu Cheu Htun Me Nain uar hi Yakhai miphun hi annih cu sawbua he ba he nge he timi hna pawl vui tam tuk ka zai cang kha. Palewa kong vui tam tuk pei ka chim cang cu. Kalatai Siman King zong vui tam tuk ka chim cang. Salai Lungthli Tum nih Hakha upa vialte an hlen dih hna zeitluk ningzak dah ka si. Nan sinak kong zong ka chim. Atu Salai Lungthli Tum dirhmun nan thei ko lo mei? Zekhain Buchok Ṭhut Min nai dirhmun kan thei ko lo mei? Hlan lio pin pei kan pa le pin lungsa cheu an i chuahsualnak kong ka chim bel ve cang cu. Chim duhmi cu Laimi bak ah khan dir ding si. Pengtlang ah zeiti hmanh ka buai bal lo. Hi ti ti ka ti tikah bia ngaimi hna hi rak a si lo. A biapi tukmi khi si. Atu i khan buainak hi ṭha te kan ruah lo cun a hnu ahcun Kalay a hleka ṭhawng bak kan si lai. Tampi nih nan theih ko lai. Palewa kong ah vui tampi a kum nawn in ka au cang. Bu cheuhṭhun min nai kong ah sau tuk ka au cang. Bu na ka zong uar hlei ding si lo ka ti sau tuk ka au tu cu nan thlah zapi nih a ṭha. Tha yakhan kong ka au nan theih. Keimah pakhat ruang ka ti lo. Kan au ve cio mi khi a bebawm si. Mah ca cun Tuzaan i kan tlangtartu cu atu ahcun Yakhain miphun nih namneh le rawl a kan timh cang ca kha nan theih ko kha. Ca thengmang piah le video thengmang piah halo. Yakhain miphun Matupi ah miphun pakhat a thih cun kum khat uk ti bantukin Facebook ah ca paw tuk nan hmu ko lo mei. Yakhain miphun khi Palewa ah minung pahra an thih cun Palewa khi Yakhain miphun nih kum hra an uk lai tinak si. A ruang cu ka thisen man ti kha a kalpi cang lai. Cu ruangah cun hi thil vialte hi anmah nih bia an kawlter hlan le thil an fehter hlan ah khan dawi hau. Cucu dawi khawhnak ding ahcun CB zong kan lungfim seh. Falam uk khawhnak ṭukṭek ca ding in rianṭuan ding si lo. Chinmi huap in a taktak ti cu atu hi CBC USA zong nih Laimi vialte nih CC hi kan dirkamh si atu ah A pasin nga setong vui 53 nak CC pawl zong training an ṭum. Nan hmuh ko kha kan ralkap hna zeitluk in dah rumra an neih. Mi ṭeipuai pakhat lawng hi kan i focus lai kan luh taktak si cun AA zong kan dawi khawh ṭhiamṭhiam lai. CB zong a caan lio tein nan i kher i nan lung a fim lo ahcun a hnu ah nanmah lila khan nan car ko lai. Pumpak si bak lo, min pumpak huatnak bia ka chim duh lo. Cu ruangah cun Tongya le CCE hrawng hi an tingnak hna khan AA zong hi atu minung tampi an thi. Kha vialte kha leiba kan cawh ṭhan lai. Atu te kan dawi hna lo cun cu ruangah cun tuanbia a um peng. Chin tamain a rawhtertu a chiatchuahtertu si lo ding kha pumpak cio kan biapi. Mah lawng si lo Matupi Byuha kung an ting lio zong ah khan aho nih dah kha pawl ralkap pawl a tlikpi hna cun thongtla pawl nih khan an tlikpi mi hna an si. Matupi Byuha kung an ting zong ah khan hriamnam pawl kha zeihmanh kha an lak lonak kha mak kha si. Hi ka bia vun i cawh dih men lai natein ka siaherhmi si. Cun atu kha hriamnam an cahmi tor a phan kha. Cu ruangah cun atu hi CC a ṭhawng tuk ko. CB pawl hi fak pin khua ruat u. CC he i pupawng zok u law kiar zuk zuk u. Yakhain pawl miphun dang hi kan dawi hna hmasa kha biapi. Yakhain pawl kan dawi khawh hna cu a dih. Kanmah le kanmah cu bia i ruah khawh peng si. Kan pale nih an ti peng. Cu ruangah cun mah le mah i ukpennak hi Hakha Thantlang nih zeitik hmanh ah Chinram vialte uk lai lo. Chin cozah nih uk lai i mah le state level cio an um lai. Ka chim cang US level in vui tampi hi kong hi cu nolh ṭhan ka duh ti lo bia a sau. Kha bantuk mah le pengtlang le mah uk a ṭha ṭuan duhnak lawng te hna hi rianṭuan hi a ṭha lo kan lungfim hau. Cun ka tenh thluahmah ka lei cawh ko seh atu khi Palewa Okatha pumpak zong nih CC kan i pawng lai tiah CDF Okatha pumpak zong nih ti kha kha zeitluk in dah kan ralkap pawl ṭhawn thluahmah cang. Cu ruangah cun kan unau Mizo hna nih biatak tein kan dirpi kan ralkap hna nih hihi AA pakhat lawng focus in kan kal ahcun kan dawi hna cun a dih lai. Zeitik hmanh an kir ṭhan ti lo. Hi kong he pehtlai in Yakhain hi kanmah te kan i dawi khawh ahcun vawleicung international court zong kan thiang lai. A luh zong zeitik hmanh an lut kho fawn ti lai lo. Mah cucun an tha cat lai. Atu hi Mizoram kan unau nih biatak tein kan ṭanpi cun phet le phet si si an si cu. Cucaah cun Chinmi vialte nih kan theih dingmi cu Chinmi nih Kan i ngaih bakmi border cu atu hi Kalatan le Mizoram hi si. Kachin lei in ti ahcun Kachin khi an i ngaih ve mi khi a Tuluk ram si ve cu. Mati khin a si i mah le ne cio khi kan hman thiam hau. Chinmi nih kan i ngaihmi cu Mizoram lei si, Lawngtlai lei si, Ha lei, Sangau lei, hihi kan hman thiam taktak hau. Kawl nih na ngeihmi cu khi Lahu le Thailand, Thailand te hna khin Kawl khi a ṭhu bak in a khah bak in khat ve tor bak in tor ve. Mah le neme cio si minung cu kan neme hi hman thiam hau. Cu ruangah cun Mizoram kan unau hna zong nih biatak tein a theimi paoh nih ca thla ah tial u. Kan nawlpiak hna u, kan chimpiak u. PR kan pekpiak hna u, Pressure kan pekpiak hna u. Siaha kan unau MTP pawl zong ṭha tein khua kan ruahpiak u. MDF Mara le MTP kha fak tuk an i pehtlaih tikah Voi tampi ka chim cang. Siaha lei in letnet kheyan tam tuk an rak tlaih bel cang kha. Cu ruangah cun Chinmi nih kan i ngeihmi unau hna cu Mizoram, Lawngtlai Siaha lei border cu khakha a si. Kanmah kan neme kan pain khawhmi kha hman thiam hau. Uate kukan te nih an pain khawhmi zong anmah le neme khi ka kan Tuluk ram Kumintan lei Tuluk ramri lei pawl khati khan mah le neme an pain khawhnak cio kha fek tein tlaih khawh tikah an ṭhawng. Kachin lei nih Pu Ra U lei khi Li Su te hna maw Kachin lei khi Tuluk he aa pehtlai ve mi si. Khati khan mah le neme cio si. Chinmi nih kan neme hi ṭha te kan tlaih khawh ahcun Yakhain dohnak a fawi tuk. An riahcaw lam vialte khan vun phi dih lai, khati khan kan neme kan tlaih lai i lungrual tein kan doh hna. Yakhain kan dawi khawh hna cun di kanmah le kanmah cu bia ruah lawng si. Mah tiang cu siseh law atu i kan hmuh bantukin CYLA nih Yakhain pawl i an datsipi papung le motor vialte an timi kha video kha tampi kan hmuh ko kha kei cu ka sar ti lai lo. I tuah ko law kha vialte motor te hna kha Laimi vialte hmanh nih kan nei ma kha tluk tiang in kha vialte petrol diesel pung vialte kha zeitluk in dah tam tanki pung bak in kha vialte kha Chinmi khua le ram hrawhnak le khanghnak an hman dingmi si. Cu ruangah Lawngtlai lei Mizoram kan unau cung zong kan i lawm. Laimi vialte nih CB lei zong kan lungfim seh. Cun a ngaimi vialte zong nih tu bantuk bia kan chimmi khi Laimi vialte luatnak i kan duh caah khin kan chim. Khattelei deuh kan chim ah khin khattelei deuh namneh khi a lo nain a si bak lo. Khakha zapi nih thei cio hna usih. Hi ka bia tlang ka kawm lai. E Matupi kahdohnak ah hin AA hi tampi an thi. Kan hnulei ah ka chim cang bantukin ruru hranghrang in si an tongh ruangah khatikhan an thi i sihmanhsehlaw annih cu an thi in lo ti kan thei hna lo. CB pawl zong hi zeidah an thi in lo kan thei hna lo. Kanmah lei tu cun kan hnulei ka chim cang bantukin atu tiang cu kan tlawm. Sihmanhsehlaw atu Matupi lei hika lei Ṭawngpain lei teh puai hin ṭan lak kan hau ṭhan. Palewa lei CDF lei zong Okatha bak nih CC he kan i pawng an ti. Cun atu hi Lolo se Matupi ṭamaha tong ah hin Lesin khua teipuai a fak ngai. Hi kong hi kan hna tung thliar hna usih. Cun naite Matupi Biuha kung ah khan a tlimi hna hi thong an tlaihmi hna pawl nih an hruaimi hna si thongthlakmi hna pawl nih timi cun tutan kahdohnak hin a hlei in Yakhai miphun an si caah an tha a feh hlan nih mi an cuan cin hlan ah kan ram a si tiin an ti hlan ah kan dawi hna hau cun tuah u law Letnet Kheyan hriamnam te pawl an lakmi dakaw biakinn chung bak ah pulpit cung an chiah cu. Cawngsawng biakinn te pawl khi hill te pawl a tampi a sawng te pawl tampi yama cun an chia lo. Kan biaknak zong a kan sawka. Cu lawng lo sakhan an lakmi ah khoi Chin alan si lo Yakhan alan an, an thlai mi hi cu a ngah bak ti lo. Chinram kan lak ti ha lo cu. Cu ruangah cun kan ram ahcun kanmah alan lawng thlai ding si. American zong nih, Japan zong nih, US zong nih anmah alan an thlai ding si lo. Hlan lio tein Chinmi tuanbia ṭha ngeimi kan si. Kan ṭan taktak i kan lung aa ngiat ahcun Yakhai pakhat dawi cu fawi tuk. Kan nem i si, kan hmunhma si. A hnu i kan fah dih kan ṭehpam dih hnu i lungfah cang rial ai puai nih kan doh tikah kan cun tam tuk kan mipi nih an tuar cang lai. Hi zapi nih hi kan theih i kan zulh lo cun atu ka chim ning in a si ṭhiamṭhiam lai. Fak tuk a kan hrem hnu ah lungfak tuk in kan do lai, kan tei ṭhiamṭhiam lai a hnu zong ah fawite tu in kan tei te lai kan lung a fah tuk tik ahcun atu cun Yakhai nih a kan hremnak le kan far le hna a tlaihhrem hna nak vok ar le inn le lo le a tlaihmi hna kong kha zapi nih kan hna kan i tun duh lo kan theih duh lo ruangah lungfah awk zong kan thei lo. Cun a donghnak ah Laimi hi Kawl cozah nih hin fak tuk in a kan hrem lo tikah Kawlrampi dothlennak zong hin lungfahnak ngai kan nei lo cu. Kan rian a si, kan doh ding a si hei ti hrawng nawn deuh in kan kal. Yakhain cu Rohingya zong nih fak tuk in a rak tuah hna. Fahnak le temtuarnak fak tuk lungfahnak in an doh tikah an ṭhawng. Cu si ko zeihmanh si lo. Laimi zong Yakhai nih fak tuk a kan hrem hnu i kan lungfah hnu cun Yakhain tuknak cun kan ṭhawng tuk te lai. Sihmanhsehlaw kha an cun kan fak tuk cang lai. Kan fah tuk hlan ah hin kan dawi hna le kan ṭhio hna kha a biapi ah kan chiahmi si. Cu ruangah cun ṭawngpa in kan unau vialte thei hna usih. Kanmah hrim lungfim kan za. Khatluk an in hrem hna i khatluk in nan ram ah duh paoh an um i AA lei nan ṭanmi tupi Mindat Kanpetlet khuazei paoh ṭawngpai vialte Laiholh Hakha holh theimi nan tampi ca nan ningzak seh. Kha vial kha ka vun chim khawhmi siseh law hi Hakha CDF ah tlawmpal te ka vun tenh ta lai i Hakha hi khuapi a si ca zeipaoh va siseh law annih cu Chin rampi huap in kaa kip lo ah a cawlcang ko. Sihmanhsehlaw cu he kha ti lo. Ṭawngpai lei zong a hlam pengmi hna Hakha Thantlang an si. CDF Hakha Thantlang CDF vialte kaa kip lo he a chet tiah an um an kal. Cu ruangah cun Ṭawngpai lei kan unau vialte khua fak pin rak ruat law rak thei u cun atu tiangah Yakhain aa bochan rihmi uar rihmi nangmah pumpak i na chungkhat na unau na nu na pa na farnu na far cung i an tuah lo ruang khan lungfah awk na theih lo caah khin a si lai. Cu ruangah cun AA uar phun le a ṭhawngmi paoh sin i zuanhnawh phun in rak um ti hlah. Tawngpa in kan unau hna nih biatak tein an tuar taktak ko. Cucu new ah tampi kan hmuhmi si ko ti kha ka vun chim duh khi si cun biahalnak ka hretmi um lem lo ka vun check lai ma vial si seh law. Matupi in an kial le kial lo, okay an kial le kial lo kha kan thei lo. Matupi kahdohnak i an lakmi hi AA nih ma CB nih ma administration or rule of law and public service kho nih dah hruai lai timi kha ka let kho lo. Cun AA an ruak pawl hi zakhat in 50 zakhat kar um lai i cucu khoi ka dah an vui hna hei timi pawl kha cu an vuinak kha cu ka let kho lo. Cun CC hi mahamei cu a ngei lo. Kachin cu kan i bochan hna nain tu lio i bochan awk a ṭha bikmi cu atu ka chim bantukin ramri hi biapit tuk caah kan unau Mizoram lei hi a biapi. Mizoram kan unau nih biatak te an phihkhar ahcun cucu kan thazaang si ko lai. A pahnihnak ah kanmah le kanmah kan ṭanṭi ahcun kan thazaang si ko lai timi kha vun chim chap ka duh. Cun July ni hnih zong ah Rakhine lei i kuat dingmi datsi pipa pung vialte Lawngtlai duty pawl nih tampi an kan khanghpiak i kan i lawm tuk timi kha vun chim kan duh. Cun Tamahati le AA Taipui an lakmi hriamnam pawl kha Dai Baptist chat bak ah an hriamnam te pawl kha biakinn chung pulpit bak an chiah. Kha te hna zong kha a ṭha lo taktakmi si. Cun CBC USA nih a sing bakin dollar a sing bakin AA pawl dawinak ding ah thazaang a chuah. Cun CC ralkap pawl a pansin nga se tong an chuak cang. Cucaah ralkap zong a thar in a vun um caah CC zong hi biatak tein a rianṭuannak hi hma a lak cang a hau timi kha zapi duhnak le request tuah duhmi si. Zei ruangah ti ahcun media lei zong ah CC a zaangder. Cu ruangah CC i a kineh hi mi tampi nih hmuh theih an duh cang. Cun July ni 28 i an tuahmi Chin Mutant Moro CNA vui 50 le vui thumnak zong ṭha tein tinṭan in dih. Cu dih hnu December ni 19 MDF Matupi se December ni 19 i an rak lakmi MDF Matupi alan zong kha AA alan an thlai. Hi te hna zong hi cu cu hmuh taktak a si. Kha bantuk thil kha kan ram ah um ding hrimhrim si lo timi kha tuzan ah ka chim khawhmi si seh law hi new dang um ahcun update tuah khawh kan i zuam ṭhan lai. Tu hi Matupi Tamaha tong kha Lesin khua biatak te ṭaipuai um hi kong hi kan hna tung cio hna usih. Yakhain pawl hmunhma vawlei an cuan cin hlan ah hin biatak tein kan dawi hna hau. Kan dawi khawh hna ahcun Yakhain ram ah khin a ṭhu bak in Kawl ralkap nih ralkap sakhan a ṭhawng taktakmi pakul leng a chiah. Cucu zei ruangah ti cun Tabawa letmi timi Yi-nine te pawl zuar khawhnak khi Tuluk ram ah nikhat ah million in lawngsa si Tabawa datngui zuarnak pawl kha a um. Khakha paih line te hna, Kalatan simanking hna a phunphun tampi khakha simanking sipuayi ruang le niset kung tuayi kai ruang ah hin le Yakhai miphun ruang ah hin Kawl ralhrang nih ralkap sakhan fak taktak in a chiah i mi cucu Tabawa datngui paih line pawl zong cu Yambe cun hrawng khin ummi si. Cu ruangah Yakhain hi Chinram i kan dawi khawh hna cun Kawlram lei in le zeihmanh lut kho lo ralkap sakhan le a ṭhawng tuk. Atu tiang zong sipuai zong lak khawh lo tikah anmah te a lo dingmi an si. Cu ruang cun kha pawl kha zapi nih kan theih kan i fian khawh nakhnga ding ca kha vun chim ka duh. Mah vialte siseh law kan i tong ṭhan te hna lai. Kaa lawm.